Remy boleh berdoa? Okey, mari kita berdoa. Ialah Bapa kami yang bertatah di kerajaan syurga, Maha Pengasih, Maha Pengampun. Sememangnya Engkau layak disembah Bapa, kerana Engkau telah menjadikan kami seperti Engkau ya Bapa. Pada saat ini Bapa, kami datang ke hadirat-Mu Bapa dengan permohonan untuk pengampunan dosa kami Bapa. Mungkin ada di kalangan kami yang telah melukai hati orang lain dan terutamanya hati Engkau Bapa. Biarlah kami layak diampuni pada saat ini Bapa. Sekiranya ada di kalangan kami mungkin telah mengeraskan isi hati kami terhadap pimpinan Roh Kudus-Mu Bapa, biarlah kami juga layak mendapat pengampunan tersebut ya Bapa. Bapa, pada saat ini Bapa, kami ingin memohon agar kecurahan Roh Kudus-Mu Bapa berada di dalam ruangan ini, khususnya kepada setiap yang hadir pada malam ini, biarlah mereka mendapat kefahaman yang mereka perlukan. Bagi yang mungkin masih menutup pintu hati mereka terhadap panggilan-Mu ya Bapa, biarlah pada saat ini Bapa, agar mereka dapat datang dan bergabung bersama dengan kami pada malam ini untuk mempelajari firman-Mu. Berkatilah mereka yang akan berkongsi pada malam ini Bapa, biarlah setiap apa yang keluar dari mulut mereka semuanya datang daripada-Mu Bapa. Persiapkanlah hati kami Bapa agar kami dapat menerima berkat yang berlimpah pada saat ini daripada-Mu Bapa. Dengarlah doa kami Bapa, jawablah sesuai dengan kehendak-Mu Bapa. Semua ini kami mohon Bapa dalam nama anak-Mu Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Amin. Thank you Remy. Dan kita punya pelajaran pada malam ini ialah di buku Matthew 5 ayat 1 hingga 16. Dan boleh saya tahu ada yang sudah baca? Kalau semua sudah baca, kita terus dari saya. Jadi ada yang sudah baca? Ada? Saya minta respon kamu orang. Belum. Oke, kalau belum kita ambil masa untuk baca. Oke. Ya, kalau belum kita ambil masa untuk baca. Dan masa untuk baca kita ialah 10 minit. Dan 10 minit kita bermula sekarang. Matthew 5 ayat 1 hingga 16. Dia cakap, berbahagialah orang yang miskin itu pertama. Yang kedua di ayat 4. Saya minta Jenisha baca. Ayat 4. Berbahagialah orang yang bersedih hati, Allah akan menghiburkan mereka. Berbahagialah orang yang sedih hati, Allah akan menghiburkan mereka, kan? Yang pertama tadi miskin, yang kedua yang berduka cita, yang ketiga sambung Jen. Sambung ayat 5. Ayat 5, berbahagialah orang yang lemah lembut, karena mereka akan memiliki bumi. Yang ketiga lemah lembut, sambung. Berbahagialah orang yang lapar dan haus akan kebenaran, kerana mereka akan dipuaskan. Oke, ini di ayat 6 dia cakap orang yang lapar dan haus akan kebenaran. Seterusnya. Berbahagialah orang yang murah hatinya, kerana mereka akan beroleh kemurahan. Murah hatinya, lagi. Berbahagialah orang yang suci hatinya, kerana mereka akan melihat Allah. Mereka yang suci hati, lepas tu di ayat 9. Berbahagialah orang yang membawa damai, kerana mereka akan disebut anak-anak Allah. Okey. Berbahagialah orang yang membawa damai. Jadi sebelum kita teruskan, kita lihat dekat ayat 3 hingga 10. Dia cerita pasal orang yang berbeza. Berbeza, ciri-ciri orang yang berbeza, okey? Ada yang miskin, berbahagialah orang yang sedih, semua berbeza. Sekarang kita tengok
seterusnya. Ayat 10, 11 dan 12. Ayat 10 dan 11. Okey, ayat 10 dan 11. Jen. Ayat 10, berbahagialah orang yang dianiaya oleh sebab kebenaran, kerana merekalah yang empunya kerajaan syurga. Ayat 11, berbahagialah kamu jika kerana aku kamu dicela dan dianiaya, dan kepadamu difitnahkan segala yang jahat. Okey, kita boleh tengok. Setiap di ayat 3 hingga 9, sebenarnya benar ni semua cakap berbahagialah kan? Dan tapi di ayat 10 dengan 11, dua benda yang sama. Dan yang selain tu semua benda berbeza. Hanya dua saja benda yang sama. Dan dia tekankan betul-betul tentang tu. Dia cakap apa? Berbahagialah orang dianiaya oleh sebab kebenaran. Maksudnya, Yesus betul-betul tekankan memang blessed are those yang die in Christ, yang mati dalam nama Yesus, okey? Mati oleh kerana Yesus. Jadi dia tekankan dua kali. Sebab tu Yesus sangat pentingkan dua ayat ni. Sebab kita tahu tak semua boleh tu. Tak semua boleh berdiri dare to be different cakap orang. Macam contoh, semua kawan kamu non-Adventist kan ataupun Muslim, mereka selalu bawa kamu keluar dari Sabat. Jadi susah untuk kita berdiri untuk Tuhan. Jadi Tuhan cakap, apabila kamu berdiri untuk Tuhan, kamu akan diberkati. Dan sebab tu tak semua orang dapat buat. Dan apabila orang buat tu, Yesus betul-betul pentingkan tu. Okay? Dan yang ayat 12, bersukacitalah dan bergembiralah kerana upahmu besar di syurga. Sebab demikian juga telah dianiaya nabi-nabi yang sebelum kamu. Jadi Tuhan betul-betul tekankan dua benda tu. Yang lain dia tekalkan sekali saja. Dan ayat 10 dan 11, benda yang sama dia tekan sekali. Okay. Sekarang kita tahu Tuhan betul-betul sangat mau memberkati bila kita meninggikan nama Tuhan dan bila kita menjadi berbeza dengan orang lain. Okay? Dan sekarang kita akan masuk parable kita. Parable kita di Matius 5 ayat 13 hingga 16. Dia cerita pasal garam dunia dan terang dunia, okey? Garam dunia dan terang dunia ni, saya percaya kamu orang sudah baca, adalah dua benda yang berbeza. Dan dalam Matius 5 ayat 13 hingga 16 ni, dia mengajar pergi umat Tuhan, okey? Bukan orang lain. Dia pergi ke umat Tuhan. Sebab tu kita tengok di Matius 5 ayat 1, dia cakap, ketika Yesus melihat orang banyak itu, naiklah ia ke atas bukit dan setelah ia duduk, datanglah murid-muridnya kepadanya. Maka Yesus pun mulai berbicara dan mengajar mereka. Mengajar siapa? Murid-murid dia, okey? Dan parable kita akan belajar ini ialah untuk umat Tuhan. Okay, sekarang dia ada garam dengan terang dunia. Okay, saya minta Jena untuk baca Matius 5 ayat 13. Jena tak ada sini. Oh, sorry. Okay, sorry. Kamulah Restina. Ayat berapa tadi? Matius 5 ayat 13. Kamu adalah garam dunia. Jika garam itu menjadi tawar, dengan apakah ia diasinkan? Tidak ada lagi gunanya selain dibuang dan diinjak orang. Okey, ini dalam ayat 13 ini, dia cerita tentang garam. Dan sekarang saya tanya kamu orang kan, soalan pertama lah,
apa kegunaan garam itu? Mungkin saya boleh tanya Seth lah. Apa kegunaan garam itu? Terima kasih Seth karena join ya. Puji Tuhan. Apa kegunaan garam? Tak pasti juga, tapi kalau untuk masak punya mungkin bagi rasa dia senyaman ke lidah. Oke, rasa dia nyaman sekali, betul. Yang kedua, apa kegunaan garam? Cool. Listi, apa kegunaan garam? Yang pertama tadi buat makanan itu rasa sedap kan? Oke, bagus. Yang kedua, apa? Apa orang guna? Apa kegunaan garam nih? Listi? Untuk menambah rasa. Untuk menambah rasa, maksudnya lebih sedap lah macam saya tadi kan? Lebih kurang macam set lah. Okey. Ada satu lagi, apa kegunaan garam tu? Mungkin Rachel. Saya kah? Ya. Macam pernah kita bincang nih. Kalau silap saya satu lagi dia macam simbol kekayaan. Betul kah Pastor? Garam Ya, tuh simbol kekayaan kan? Benar yang bernilai zaman dulu lah. Ya. Macam des kaya tuh. Oke, betul. Ya, sebab garam itu untuk berdagang. Ya, betul. Dan satu lagi, apa kegunaan garam tu? Saya tunggu. Terus cakap buat kasam. Main-main ha. Nanti dia. Okey, Remy macam ada chat tadi. Apa Remy? Maksud kamu? Dia untuk preserve, untuk buat makanan tahan lebih lama. Membuat makanan tahan lebih lama. Jadi kenapa macam saya cakap tadi untuk makanan lebih sedap, macam Listi juga. Okey, tak apa. Okey. Macam saya cakap tadi buat makanan lebih sedap kan? Lebih sedap. Yang kedua, Remy cakap tadi buat dia tahan lama. Sekarang saya mau tanya kamu orang sudah baca tadi, dia cakap jika garam itu menjadi tawar, apakah ia diasinkan? Tidak ada lagi gunanya selain dibuang dan diinjak orang. Sekarang, kenapa Yesus cakap kita umat Tuhan adalah garam dunia? Sebab kan garam dunia itu untuk mengawetkan makanan dan garam dunia itu untuk membuat makanan lebih sedap. Dan kenapa Yesus panggil umat Tuhan garam dunia? Kamu tahu garam itu ialah kita dan contohlah mau aku awetkan makanan tu. Garam ni mengawetkan makanan dan makanan tu tahan lama. Jadi makanan tu ialah orang yang belum kenal Tuhan, okey? Jadi garam bermaksud membawa kepada ialah maksud garam dunia ialah membawa, jangan biar orang hanyut macam tu saja, membawa kepada keselamatan orang lain, okey? Kita ni menjadi garam dunia, buat orang tu menjadi tahan lama. Jadi kita memberi keselamatan, maksud saya kita membawa orang lain untuk selamat, okey? Itu maksud garam, okey? Dan menolong orang untuk keselamatan mereka. Dan sebab tu garam bermaksud mengawetkan makanan dan membuat makanan lebih sedap. Jadi kita yang umat Tuhan, kita yang sudah tahu, kita yang mempelajari firman Tuhan, kita harus menjadi garam dunia, okey? Kalau kita tak menjadi garam ataupun kita menjadi tawar, Tuhan cakap tak lain tak bukan dibuang dan injak.
Dan apa yang kita belajar kita harus share dan membawa keselamatan kawan-kawan kita, okey? Itu yang Tuhan nak. Yang kedua, dia cerita pasal terang dunia. Dia, okey, baca sampai habis, saya minta. Rembrandt 14 sampai 16. Okey, 14. Kamu adalah terang dunia. Kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. Ayat 15, lagi pula orang tidak menyalakan pelita lalu meletakkannya di bawah gantang, melainkan di atas kaki dian sehingga menerangi semua orang di dalam rumah itu. 16, demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di surga. Okey, thank you Rembrandt. Dan kita seperti yang saya katakan tadi, garam dunia dan terang dunia adalah dua benda yang berbeza. Dan kita belajar tadi garam ialah menolong keselamatan orang lain, dan sekarang kita belajar tentang terang dunia. sebelum saya masuk tak apa, terang dunia ni kan, maksud terang dunia, sebelum tu kita mesti tahu apa maksud terang tu ataupun mana terang tu. Sekarang kita buka dekat John 1 ayat 9. Saya minta Google baca. John 1 ayat 9. Adakah? Okey. John 1 ayat 9. That was the true light which give light to every man who comes into the world. Okay. That was the true light who give, saya baca dalam BM, okay? Terang yang sesungguhnya yang menerangi setiap orang sedang datang ke dalam dunia. Ini cerita tentang kedatangan Yesus. Jadi dia cakap terang, kalau English dia cakap true light. Jadi siapa ya true light tu? Jadi true light tu ialah Yesus, okay? Yesus ialah true light. Dan di parable kita telah baca tadi, you are the light of the world. Kamu adalah terang dunia. Dan sekarang saya bawa kita pergi Yohanes 12 ayat 36. Jenisia. Yohanes 12 ayat 36 kan? Okey. Yohanes 12 ayat 36, percayalah kepada terang itu selama terang itu ada padamu, supaya kamu menjadi anak-anak terang. Okey. Jadi parable kita telah belajar kamu adalah terang dunia. Dan apabila kita dipanggil terang dunia, kita ialah anak-anak Tuhan. Dan apa dimaksudkan dengan apa dimaksudkan dengan anak-anak Tuhan? Maksudnya anak-anak terang tu kan? Jadi bermaksud kita ialah terang dunia. Bermaksud apabila macam dekat ayat 16 cakap, demikianlah hendak terangmu bercahaya di depan orang. Jadi kita tahu Tuhan Yesus ialah terang dunia. The true light lah. Lepas tu kita ialah anak-anak terang tu, anak-anak Tuhan. Apabila kita percaya dekat Tuhan Yesus. Dan apabila kita percaya dekat Yesus, terang dunia, kita ialah terang dunia bermaksud bila terang tu memancar, terang tu ialah Tuhan kan? Bila dia memancar dekat kita, kita memancar terang tu dekat orang sekeliling. Bermaksud karakter Tuhan kita harus pancarkan karakter Tuhan, okey? Sebab dia cakap di ayat 16, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di syurga. Apa saja perbuatan kita, apa saja tingkah laku kita, kita harus pancarkan terang tu bagi orang lain. Supaya dia memuliakan nama Tuhan. Bermaksud kita pancarkan sifat Tuhan, pancarkan karakter Tuhan, okey? Dan
di ayat 16 juga cakap berjalan, di ayat 16 cakap berjalan dengan terang di dalam kita bermaksud berjalan dengan karakter Tuhan di dalam diri kita. Jadi kita sebagai umat Tuhan bukan saja bukan saja share firman Tuhan bagi orang lain, ataupun bukan saja membawa keselamatan orang lain, tapi kita harus refleks, pantulkan karakter Tuhan dalam diri kita. Jadi di dalam Kolose 4 ayat 6, saya akan baca Kolose 4 ayat 6. Kolose 4 ayat 6 macam ni. Hendaklah kata-katamu sentiasa penuh kasih, jangan hambar, sehingga kamu tahu bagaimana kamu harus memberi jawab kepada setiap orang. Jadi Tuhan cakap di ayat Kolose 4 ayat 6 tentang garam dunia. Apabila kita share pasal firman Tuhan, share macam kamu nak orang tu selamat. Okay? Jadi kamu share dengan penuh kasih. Jadi kita boleh tengok Tuhan Yesus, dia share firman Tuhan dengan penuh kasih, okay? Sampai orang betul-betul faham. Jadi garam dunia bermaksud juga membawa orang untuk selamat dan share pasal firman Tuhan. Dan apabila kita memiliki terang dunia juga, kita akan share dengan kasih, okay? Supaya kita dapat menjawab kata-kata orang lain, okay? Dan kita tahu dalam konteks terang dunia ini, terang ini sebenarnya boleh dikatakan invincible. Macam mana invincible? Berhalimunan macam tu, okay? Kita tidak boleh nampak terang tu, melainkan ada benda yang pancarkan. Jadi adalah tugas kita memiliki sifat Tuhan. Bagaimana untuk memiliki sifat Tuhan? Ialah menerima dan percaya dekat dia, okay? Macam ayat tu cakap tadi. Dan kita tahu Tuhan Yesus ialah terang. Dan kalau gelap ialah talenta bukan syaitan, okay? Dan di John 3 ayat 17 kita tidak dapat lari daripada kegelapan sebab diri kita ini penuh keinginan dalam kegelapan dan kita tahu syurga Tuhan, raja bumi ialah syaitan. Jadi apabila kita memiliki terang, orang akan nampak. Jadi memiliki terang tu ialah sifat Tuhan. Okey, jadi yang pertama kita dapat belajar ialah kita harus menjadi garam yang tak pernah tawar. Dan kita tahu maksud yang tak pernah tawar, sentiasa menggunakan apa yang kita pelajari, firman Tuhan ini supaya orang lain dapat selamat. Dan apabila kita share, kita mesti share dengan terang dunia dalam sifat. Kita mesti share dengan memiliki sifat terang dunia supaya 2 kali ganda orang boleh percaya kata-kata kamu. Dan tak bolehlah kalau kita share pasal kasih Tuhan kan, kita sendiri tak menyayangi orang lain. Jadi kita seharusnya share, contoh kita seharusnya living semen orang cakap. Maksudnya apa yang kita share, kita harus lakukan. Jadi seperti Yesus kan. Dan terang dunia membawa maksud memiliki sifat Tuhan, pantulkan sifat Tuhan. Dan apabila kita share pasal Tuhan, pasti ada tu. Apabila kita berdiri untuk Tuhan dan share pasal Tuhan ataupun menginjil, pasti kita akan dianiaya, diberontak, dipandang hina. Kita akan menerima kata-kata orang lain lah yang membuat kita
down. Jadi apa yang Tuhan cakap, apabila kita berdiri teguh, menegakkan kebenaran dan share macam mau orang tu selamat. Dan apabila kita berdiri untuk dia, Tuhan cakap kita belajar di Matius 5 ayat 1 hingga 12 tadi, Tuhan betul-betul tekankan apabila kita berdiri untuk Tuhan, kita akan diberkati. Jadi percayalah kepada janji Tuhan tu. Dan apabila kita mempelajari sesuatu pada malam ini, dan kita harus share, okay? Itu yang Tuhan nak. Sebab tu kita, saya ada share masa devotion kita. Tuhan mau kita buat apa yang dia buat di bumi ini. Tuhan mau kita buat apa yang dia buat di bumi. Jadi itu yang Tuhan desire untuk kita. Sebab kita tengok di Matius 28 ayat yang terakhir cakap dia mau suruh kita buat apa yang dia buat. Jadi dia buat ialah menginjil, menolong orang yang diperlukan dan banyak lagi. Dan semoga pelajaran malam ini membawa impak kepada kita, okey? Dan biarlah keinginan kita luar daripada bumi ini, sebab kita tahu tak ada masa lagi untuk berlengah, tak ada masa untuk mengejar kejayaan, dan tiba masanya untuk kita bersemangat untuk share pasal firman Tuhan. Dan apabila kita bersungguh-sungguh share pasal firman Tuhan, kita akan mendapat kepuasan bila kita di syurga. Dan sebab tu pendapat saya lah kan, kenapa Yesus membenarkan apabila kita menginjil, orang akan persecute kita. Kenapa dia akan membenarkan orang persecute kita, membenarkan kita ditikam orang lain? Sebab dia mau kita rasa kepuasan dekat syurga, okay? Kepuasan yang sangat-sangat bersyukur, sangat-sangat relief lah, sangat-sangat puas lah sebab kita bekerja bersungguh-sungguh walaupun kita dianiaya. Jadi tujuan kesusahan tu ialah memberi kepuasan kita lah. Dan apabila kita tidak bersungguh-sungguh di dalam bumi ini, di syurga nanti kita akan menyesal. Kenapa kita tak bersungguh-sungguh? Sebab di syurga tu kita tak boleh fikir sekarang sebab pengetahuan manusia terbatas. Kita tidak boleh fikir macam mana keindahan syurga tu. Jadi semoga kita lebih dekat dengan Tuhan lepas ni dan mencari apa yang dia mau dari kita. Okay, itu saja dari saya. Dan mungkin Pastor ataupun Reni ada tambahan ataupun tambahan kah? Oke, ada dengar saya? Ada. Kamu akan terkejut lah dengar nanti. Sebab kalau kamu tengok garam dan cahaya ini dari ayat 13 sampai 16 kan, kamu di sini walaupun Yesus dia menyebut kamu ini garam dan kamu adalah terang kan. Oke, jadi kita harus tengok konteks cerita ini. Okay. Sebab garam itu hanya peranan saja. Okay. Kita ini kalau kita memanglah dia sebut garam, kita ini seperti garam dan seperti terang kan. Jadi kalau kita betul-betul tengok konteks ini, okay, dalam kita mesti belajar konteks yang sebelum itu dan sesudah itu, baru kita paham, okay, cerita sebenarnya. Okay. Dalam ayat 10 sampai 12 dia ada menyebut tentang penganiayaan, okay, dengan apa itu kita ditekan sebagai umat Kristen. Okay. Jadi penekanan di sini walaupun dia guna garam, tapi dia ada sebut, okay, fokus dia ialah bagaimana kalau garam itu sudah menjadi tawar, okay? Itu sebenarnya fokus
ayat ini, dia punya message. Bagaimana kalau garam itu sudah menjadi tawar? Jadi dia sebenarnya orang sebut dia satu metafora, sebab garam ini dia hanya peranan saja. Nah, peranan dia macam dia mengawet supaya makanan tidak busuk. Okay? Dan satu lagi, itulah sebenarnya lah dalam konteks kita ada sekarang. Okay? Untuk supaya dia tidak tidak masin, keep preserved dialah supaya dia masin terus kan. Nah, itu peranan dia. Tapi ini adalah satu metafora, oke? Metafora kalau garam itu sudah jadi tawar, apakah akan terjadi kepadanya? Memang dia tidak ada rasa kan? Jadi bagaimanakah kita dalam ayat 10 dan 12 itu, bagaimanakah kalau kita sudah dianiaya, okay? Masihkah kita dapat setia? Itu yang penting, setia untuk bersaksi. Okay? Jadi dia macam satu metafora. Garam kalau dia sudah tawar, dapatkah dia memberi makanan yang lebih, beri makanan yang enak? Okay? Jadi dia satu metafora, bukan dia terus kita ini seperti garam, bukan macam itu. Dia bandingkan itu. Okay? Kita manusia kalau kita sudah dianiaya, dapatkah kita bersaksi? Nah, itu maksud dia. Bolehkah kita bersaksi? Masih setiakah kita bersaksi? Itu maksud dia. Dia ada banding dengan garam itu. Kalau garam itu sudah tawar, dapatkah dia memberi kemasinan lagi kepada makanan? Pernahkah kita pikir macam ini? Oke? Pernahkah? Saya tanya dulu. Jadi dia bukan satu message yang secara literal. Kadang-kadang dia gunakan ini sebagai satu metafora, okay? Untuk kita adapt dalam kehidupan kita sebagai umat Kristen. Kalau kita sudah dianiaya, okay? Dapatkah kita bersaksi? Nah, itu satu soalan kan? Bolehkah kita bersaksi kalau kita dianiaya orang macam lah? Masih setiakah kita bersaksi? Nah, itu satu soalan. Sebenarnya konteks ini. Oke. Sudah itu ayat 17-20 ke belakang, dia sebenarnya cerita ini bukan berhenti dalam ayat 13 sampai 16. Kamu harus tengok ayat yang seterusnya. Oke. Ayat 17-20 dia ada menyatakan mengikuti konteks itu, sesudah Tuhan Yesus menuntut agar kesetiaan kita melebihi legalisme orang-orang Farisi. Kamu tengok baca nanti ya 17-20 terhadap Taurat. Sebab orang Farisi dia orang sangat tekankan Taurat. Dalam ayat 20 hidup keagamaan itu. Dia orang menekankan kehidupan keagamaan. Tetapi dia orang abaikan kehidupan rohani mereka. Jadi kita harus tengok itu tadi ayat 10-12, sudah itu 17 ke atas. Kalau kita mau tengok konteksnya, dia tidak boleh kamu terus baca macam ini. Sebab garam itu dia hanya garam saja. Takkan kita dapat jadi garam kan secara literal. Garam-garam lah, dia tidak ada jari, tidak ada kaki, dia hanya dapat memberi makanan yang sedap saja. Jadi dia satu metafora. Jadi kadang-kadang kita salah paham bahwa garam itu macam kita masin, kita seperti garam, tidak boleh macam itu. Dia satu metafora, dia bandingkan. Kalau garam itu sudah tawar, dapatkah dia memberi makanan yang enak lagi? Bandingkan dengan kita. Kalau kita sudah dianiayai orang, dapatkah kita masih setia untuk bersaksi kepada orang? Nah, itu dia punya konteks di sini. Dia punya konteks. Selalu kita salah tafsir literal interpretation ini.
dengan metafora. Dia banyak ajaran Yesus banyak dia menggunakan metafora. Oke. Ajaran yang dia macam orang cakap tersirat. Oke. Dia tidak terus terang. Oke. Kebanyakan ajaran Yesus dia tersirat. Kamu tidak boleh mentafsirkan dia terus macam itu. Sebab kalau kita tengok garam, oke, kita tidak boleh seperti garam. Sebab garam itu dia tidak ada kehidupan, kan? Kalau kita banding. Terang itu pun macam itu. Dalam Yohanes tadi 1 ayat 4 kah? Ia cakap terang itu Yesus Tuhan saja yang terang. Jadi terang itu dia memancar kepada kita dan kita hanya memantulkan terang itu kepada orang. Jadi konteks di sana tadi, kalau terang itu sudah ditutup, kalau ditutup, okay, macam mana kita mau memantulkan terang Tuhan itu kepada orang lain? Itu dia punya konteks di sana. Kan kamu baca ayat berapa tadi? Terang itu. Ayat 15. Okay? Jika orang itu, tidak orang pun memasang pelita lalu menaruhnya di bawah pasu, tapi akan meletakkannya di atas kaki pelita. Ayat 15, dia cakap kalau pelita ataupun terang itu ditutup, memang dia tidak dapat mengeluarkan terang lagi. Oke? Jadi kita macam mana mau mentafsirkan? Kalau terang Tuhan itu sudah memancar kepada kita, menerangi kita. Macam mana kita dalam situasi macam ini? Kalau kita dalam dianiayai, okay? Dapatkah kita setia lagi memantulkan terang Tuhan itu? Okay? Kalau kita sudah macam ditutup, okay? Tidak ada terang. Tapi macam mana kita mau memantulkan terang Tuhan itu? Itu sangat penting sekali. Tahu kamu orang paham ke apa saya sebut ini? Oke. Ayat 13 sampai 15 kamu tidak boleh banding dia terus. Kamu seperti garam, kamu seperti terang, tidak boleh. Sebab terang itu terang tadi ialah Yesus, bukan kita. Oke. Kalau terang itu sudah ditutup, macam mana kita mau memantulkan terang Tuhan itu? Nah, itu satu yang perlu kita pikir. Okay. Kalau kita sudah dianiayai, masihkah kita mau memantulkan terang itu kepada orang lain? Oke? Oke, Pastor. Ya. Thank you. Paham tak? Ya, paham. Ya. Adakah kita setia ketakkan? Tengok itu ayat itu. Ya. Sebab garam itu dia cakap dia sudah tawar kan. Macam kalau kita tawar itu berarti kita ini macam sudah, kalau kita banding dengan hidup kita ini macam kita sudah dianiayai orang. Oke, macam itu dia banding kita ini. Kalau kita sudah dianiayai, masihkah kita setia? Oke, masihkah kita setia? Itu message dia. Ya. Oke. Thank you. Oke. Oke, thank you Pastor. Thank you atas pendapat Anda. Oke. Dan itulah. Dan mungkin ada tambahan dari Remy kah? Oke, selamat petang. And thank you kepada Nathaniel dan Pastor atas pengongsian. Ya, saya rasa semua sudah disentuh lah basically. Kalau kita renungkan kembali, ya sememangnya ini adalah satu perumpamaan lah. So kita faham Yesus bukan literally anggap kita garam, tapi dia ingin memudahkan kita ataupun yang mendengar sermon dia pada masa itu untuk faham apa tu erti menjadi seorang pengikut Tuhan. Okay.
Apa yang saya mungkin tambah adalah untuk kita mengikut Yesus, mungkin kita boleh lihat dari ayat 3 hingga 12 ini adalah pertumbuhan ataupun pertumbuhan seorang Kristian lah. Okay, mungkin itu yang saya ingin sentuh. Inilah pertumbuhan seorang Kristian. So untuk menjadi pengikut Yesus, semuanya harus bermula dengan miskin di dalam iman. Maksudnya menyadari kita ini memerlukan Tuhan lah. Okay, itu yang pertama. Dan jika Anda perhatikan, inilah satu pengukuran perjalanan seorang Kristian. Di permulaan, Yesus katakan, yang miskin di dalam, blessed are the poor in spirit, for there is the kingdom of heaven. Dan di ayat 10 juga, mention yang sama juga, blessed are those who are persecuted for righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Di dalam perjalanan kita jangan merasakan bahawa kita baru saja jadi Kristian dan kita belum mungkin merasakan kita tidak layak. Tetapi di sini kita boleh melihat orang yang first merasakan mereka betul-betul memerlukan Tuhan. Yesus sendiri katakan mereka sudah layak. Dan orang yang mempunyai iman yang sudah bertumbuh ataupun kukuh sudah, yang dianiayai kerana dia pun sememangnya akan menerima anugerah yang sama juga. So, biarlah di dalam perjalanan kita dengan Yesus, kita jangan anggap inilah satu perlumbaan. Biarlah kita, yang penting kita terus bergerak ataupun terus menuju kepada Yesus. Dan inilah dari ayat 3 hingga ayat 12. Dan ayat 12 tu dia menunjukkan satu kegembiraan. And kalau anda memerhatikan ini, ayat 3 hingga ayat 12 ni, inilah pertumbuhan lah. Bagaimana bermulanya bila kita memerlukan Tuhan dan bagaimana kita bersedih. Yang sedih itu adalah melihat dosa-dosa yang berlaku. Dan bagaimana kesedihan kita itu menjadikan kita seorang yang rendah diri. Orang yang rendah diri secara tidak langsung akan sentiasa haus akan kebenaran. Dan ini merupakan ayat renungan kita pada pagi tadi di Yohanes 6 ayat 35 kalau tak silap saya. Akulah roti kehidupan. Okay. Yesus katakan. So, dan orang yang dahaga akan ini secara tidak langsung mereka akan memiliki satu merciful, di dalam kehidupan mereka. Dan orang yang merciful ini memiliki pure heart. Dan orang yang pure heart ini akan menjadi peacemaker. Dan orang yang inilah yang akan dipersecute ataupun dianiayai. Okay. So, inilah satu step pertumbuhan di dalam kehidupan orang Kristian. Dan pastor telah sentuh bahawa garam dan cahaya itulah menggambarkan bahawa adakah kita akan setia di saat kita melalui semua perkara inilah. Khususnya yang berada di ayat 10 hingga 12. Mungkin itu sajalah saya tambah kerana saya percaya yang lain tu sudah disentuh. Mungkin ada soalan daripada sahabat-sahabat di ruangan chat. Anda boleh share, Pastor Chua boleh jawab lah. Ya. Okay, thank you atas input Remy dengan Pastor Chua. Ya, beri kita satu pelajaran yang baik juga. Adakah kita setia? Thank you atas input kamu dua. Dan sekarang kita akan buka kepada soalan. Atau kita boleh cakap terus ataupun chat di chat. Kau boleh cakap terus lah. Supaya senang lah. Boleh fikir-fikir dulu. Masa 1-2 minit macam tu. Dan 8:28 kalau tidak ada, dah habis ya.
Okay, kalau tidak ada yang ada soalan, mungkin saya tanya, boleh? So, berdasarkan penerangan tadi, actually Nemo tu yang apa boleh explain jugalah. Dikatakan tadi kita mempamerkan cahaya daripada Yesus ataupun mempamerkan karakter Tuhan. So, soalan saya adalah, ada satu ayat di 2 Korintus 5 ayat 7. Dia menyatakan kita berjalan dengan iman dan bukan dengan penglihatan. Jadi, bagaimana dengan orang yang melihat karakter Tuhan di dalam kita? Adakah mereka dikatakan tidak berjalan dengan iman kah? Ataupun macam mana, Pastor? Ataupun kita juga tahu kan, di Roma 10 ayat 17 katakan, faith come by hearing and hearing is the word of God. Dan sini kita menekankan, di sini kita boleh nampak bahawa iman itu actually bertumbuh melalui mendengar firman Tuhan. Tapi bagaimana pula dengan orang yang melihat perlakuan kita sebagai seorang Kristian? Adakah iman mereka tidak bertumbuh dengan hanya melihat kelakuan kita? Ataupun mungkin ada pandangan yang lebih jelas? Ya, saya lupa ada teks, apa itu tulisan Ellen G. White menyatakan budaya hidup kita ini, our lifestyle ini sangat penting sebab orang memerhatikan kita, tingkah laku kita, apa yang kita sebut dan apa yang kita lakukan. Jadi orang memerhatikan kita dari luar. Anggota kita sendiri pun dia orang memerhatikan kita, kan? Bagaimana cara kita bergaul dengan orang. Semua itu dia orang tengoklah macam mana perangai kita. Okay? Jadi dari perangai kita lah orang kadang-kadang tertarik. Perangai yang bagus lah saya cakap. Kalau perangai kita dalam gereja, okay, bagus, macam alim. Tapi di luar gereja nanti macam apa orang cakap? Macam perangai setan mereka cakap kan. Jadi orang memerhatikan kita, bukan saja anggota gereja kita, tapi orang luar pun memerhatikan kita. Jadi kalau perangai kita itu mengikut, ya itulah tadi, memantulkan perangai Yesus, orang akan secara apa itu, mungkin tidak secara langsung, tapi orang memang secara tidak langsung dia akan tengok kita. Sebab saya ada selalu cerita anak buah saya punya ipar. Okay. Dia orang selalu tengok saya, apa ini ipar ini sangat alim. Dia orang cakap lah, sebut saya tidak ikut orang sana, tidak apa itu judi, tidak sambung ayam itu kan. Jadi kami di sana memang populer sangat. Tapi kenapa dia macam tidak ikut orang semua? Jadi orang merhati kita. Okay? Jadi dari perhatian itulah orang kadang boleh tertarik. Okay? Tak payah kita bercakap, orang tengok kita kadang, kalau dia betul-betul mau tahu, dia akan tanya kita. Jadi dari situlah kita ada peluang untuk bersaksi kepada orang. Sebab orang memerhatikan kita. Our lifestyle sangat penting. Kadang orang tengok, kenapa kamu orang tidak merokok? Macam itu. Jadi kita boleh beritahu lah, macam itulah sebab Alkitab mengajar macam itu. Jadi itu kita punya lifestyle kan. Jadi dari situ kita boleh bersaksi. Kadang tak perlu kadang kita terus bersaksi. Kadang-kadang orang yang tanya kita. Sebab orang memerhatikan kita. Cara hidup kita. Itu sangat penting sekali. Cara kita bergaul dengan orang. Cara kita bercakap. Jadi Roma 10:14 itu lain cerita, itu kita sendiri. Okay? Banyak orang macam orang tidak pandai baca, dia dengar kan orang tua. Dari dia mendengarlah dia tahu kebenaran ini. Okay? Dari sudah dia tahu kebenaran baru dia percaya. Jadi itu respon kita kepada Injil itulah. Tapi orang lain, okay, yang memerhatikan kita ini kadang-kadang tak perlu kita cakap dengan mereka. Mereka memerhatikan kita dulu. Tengok cara tingkah laku kita. Okay. Jadi mereka akan tanya ataupun
tertarik dan tertanya kepada kita lah. Oke, Demi. Oke, Pastor. Oke. Paham. Dengar. Mungkin Boleh, boleh. saya tutup kali kah saya punya speaker. Tidak. Jelas, Tidak, Pastor. Jelas. Oke. Oke. So, dari pewatakan kita ini boleh menimbulkan satu keinginan lah kepada mereka untuk mengenali Yesus. So, basically itulah. Oke, thank you, Pastor. Ya. Ada yang dari yang lain? Ada soalan yang? Ada? Ataupun yang tidak paham kah? Soalan kah? Boleh tanya. Saya mau kongsi satu cerita pendek ya. Ini pada zaman Yesus dulu kan. Ini mengenai satu bangsa orang lah. Orang nama dia Qumran, nama orang bangsa itu. Dia orang macam sangat alim, okay? Pada zaman dulu Yesus dulu. Jadi mereka mengakui mereka itu anak terang, orang yang terang lah. Ada orang anggap. Tapi masalahnya dia orang tinggal di dalam batu gua Qumran itu. Oke, satu kawasan lah, banyak batu dalam. Jadi mereka tinggal di dalam gua Qumran itu. Itulah dia orang disebut orang Qumran. Oke. Jadi walaupun mereka mengatakan mereka ini pengaku Yesus, tapi mereka tinggal dalam lubang gua, lubang yang gelap. Jadi mereka tinggal dalam kehidupan kegelapan itu sebenarnya. Jadi tidaklah kita dapat memantulkan terang kan, sebab dia orang sendiri tinggal dalam lubang gua. Oke, jadi macam mana dia mau mengaku dia orang itu orang yang terang, orang yang anak murid Yesus. Oke, ada itu satu bangsa di sana. Oke, bangsa Qumran itu. Ya, kadang-kadang kita orang Kristen pun macam itu kan, kita menganggap diri orang Kristen tapi kita tinggal dalam kegelapan. Macam mana kita mau berkongsi dengan orang lain? Oke, Injil ini, kan? Oke, itu saja. Oke, betul Pastor. Thank you. Oke. Ada lagi yang dari yang lain? Ada? Jenisia ada? Tiada, paham. Oke, thank you. Angel? Oke. Kalau saya mau tahu kamu orang tak ada soalan ataupun faham sudah, boleh saya tengok tu emoji love sekarang. Oke. Juga ada soalan? Oke. Saya rasa itu saja pelajaran kita malam ini. Oke. Terima kasih atas kongsian siapa yang mengungsi tadi dan input, oke. Dan kita boleh belajar apakah kita setia atau tidak, dan tugas kita untuk membentuk cahaya itu, oke, dalam diri kita. Jadi
jadilah sermon yang hidup, oke? Apa yang kita share, kita harus buat juga. Oke, thank you. Dan doa pembuka, doa penutup kita minta Rembrandt lah. Oke? Boleh. Oke, mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, terima kasih atas pimpinan Engkau sepanjang hari tadi, dan Engkau telah memberkati kami sampai ke saat ini. Kami telah belajar tentang firman Engkau, lebih-lebih lagi tentang maksud garam dunia dan terang dunia. Dan Engkau telah membuka ruang fikiran kami untuk melihat dari segi persepsi lain untuk ayat ini, dan betul-betul mengajar kami agar kami sentiasa kuat dan teguh untuk menjadi umat-Mu yang setia pada satu hari nanti, ya Bapa, dan agar semua jerih payah lelah yang kami berbuat untuk Engkau kiranya ia mendapat keberhasilan supaya kami mendapat bagian di surga nanti, ya Bapa. Dan pada saat ini ingin berdoa kiranya Engkau memberkati setiap pribadi di ruangan ini. Semoga kami dapat merasakan berkat berkelimpahan yang Engkau akan curahkan, dan kami berharap agar kami dapat berjumpa lagi di ruangan ini untuk masa yang akan datang, dan di saat kami mula mengundurkan diri dari tempat ini, ajarilah kami untuk sentiasa kuat dan teguh dalam iman Engkau, ya Bapa. Doa ini kami serahkan ke dalam tangan Engkau, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang telah menjadi juru selamat kami. Amin. Oke.